tarík Októbar 2020, cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror mazé Bangladecór Ruáingga rifúzir kemfot sára loi de Ruáingga Musolman adde Ruáingga Musolman sára loi de zagat asé de Bangladecór gerami manúic ókkolólla 1 miliyon dholar thiañr modotor zorurot óiye de iínor babote adde Ruáingga Musolmanor mamlaré hondilla gorí fáisala goríbo iínor babote mocuwara goríbolla bóliyoré Amerika, EU, UK, UNHCR miliyóre Októboror 22 taríkor mazé boitók uggúa goríbar asé. Híyar baade ehón Arkan steitor mazé Mog bagi adde militari dormiyanot larái solér de zaga ókkolor mazé Ruáingga Musolman ókkolóre Bormar decór hókumotor militariye dháil hísafe estemal goríyonor zoriya Ruáingga Musolmanor gura fua duwa moijjé de iínor babote UN or torfóttun becá-becí sinta zahir goijjé. Híyar baade ehón Arkan steitor mazé Mog bagi adde militari dormiyanor laráir hálot hoddúr solér. Híyar baade ehón Arkan steitor Thongor elakattún NLD r partir parliament membar tin zonoré Arkan armiye dóri loi giyói. Iínor hálot hondilla óiye? Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga Musolman bái boináin ókkol añárár hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga Musolmanor bái boináindor héçe ciyar goríbolla bóliyoré aros gorá zar. Amerika, EU, UK, UNHCR miliyóre Ruáingga Musolman Bangladecór sára loi de hítara adde sára loi de zagar mazé gerami pablik ókkol asé de hítaralla zorurot óiye de 1 miliyon dholar thiañr babote adde ar Ruáingga Musolmanor mamlaré hondilla gorí fáisala goríbo iínor babote mocuwara goríbolla bóliyoré Októboror 22 taríkor mazé boitók uggúa boibar asé. Boitók híyar mazé UN or torfóttun ehón Bangladecór sára loi de Ruáingga Musolman adde sára loi de zagar mazé gerami pablik ókkol asé de híinoralla modot goríbolla bóliyoré 1 miliyon dholar thiañr zorurot én hoiyóre duniyairé zanaiyé. Zanaiyóre baade thiañ híba tuaibólla adde Bangladecór sára loi de Ruáingga Musolman ókkol jan malor sikuritir geranti loiyóre Arkan steitor mazé ripatriyecon ói fare fán Ruáingga Musolmanor mamlaré ekkubare hondilla gorí fáisala goríbo de iínor babote mocuwara goríbolla bóliyoré mitin híba gorér én hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisottu boyan goijjé én hoiyóre Bangladec UNB niusor mazé leikké. Bangladecór sára loi de Ruáingga Musolman ókkol ehón Arkan steitor mazé ripatriyecon ói faron becá-becí zorurot. Ruáingga Musolmanor mamlaré sára duniyar torfóttun fáisala gorí don becá-becí zorurot. Hétolla bóliyoré mitin ibár mazé Ruáingga Musolmanolla zorurot óiye de thiañ adde ar Ruáingga Musolmanor mamlaré hondilla gorí fáisala goríbo iínor babote mocuwara goríbo én hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisottu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón Arkan steitor mazé Mog bagi adde militari dormiyanor mazé larái solér de thaimot Ruáingga Musolman ókkolóre Bormar decór hókumotor militariye laráir dháil hísafe estemal gorér, laráir dháil hísafe estemal gorér de héçe Ruáingga Musolman ókkol morer, Ruáingga Musolman ókkol morer de mamla yíanor babote UN or sekretari Antonio Guterresor especial hotá hoibar ejazot asé de Stephen Dujarric de híbaye becá-becí sinta zahir goijjé. Októboror 5 taríkor mazé Bormar decór hókumotor militari adde Mog bagir dormiyanor mazé larái solér de thaimor mazé Ruáingga Musolmanor goru sora de fuain óite ar héndilla farattu Ruáingga Musolman beggúlune 15 zon Bormar decór hókumotor militariye oparecon óiyoré larái goittó zadde thaimor mazé loigiyé. Larái goittó zadde thaimor mazé hítararé ekzonor ekzonor át dóriyoré agottún maibum ókkol buáiye de híin sáf goríbolla bóliyoré héndilla purugram goríyoré hítararé loigiyé. Loizaiyoré hoddúr zai baade Mog bagi adde militari dormiyanor mazé larái soillé. Mog bagi adde militari dormiyanor larái soillé de híbar mazé Ruáingga Musolmanor goru sora de gura fuain duwa mori giyói, ar ekzon gáil óiye. Bormar decór hókumotor militariye ehón Mog bagi adde militari dormiyanor laráir mazé Ruáingga Musolman ókkolóre dháil hísafe estemal gorér de yíanor babote UN or sekretari Antonio Guterresor especial nomainda Stephen Dujarrice becá-becí sinta zahir goijjé. Sinta zahir goríyoré mamla yíanoré sáit goríyoré ziín niki asami ókkol asé híinoré sáza dibolla bóliyoré híbaye aros goijjé. Héndilla Arkan steitor mazé UN NGO ókkol miliyóre yó ehón Arkan steitor laráir mazé honó baza nái de bekusuri Ruáingga Musolman ókkolóre dháil hísafe estemal gorónor zoriya Ruáingga musúlmanor gura fua duwa moijjé dé mamela yíanoré tahkik goríyoré ziín néki asami ókkol asé híinoré zoldittú zoldi sáza dibollá bóliyoré hítara Bormar decór hókumotoré aros goijjé. Bormar decór mazé Burma Human Rights Network bóli hoiyóre uggúa dhai asé dé, híbar torfóttun zimmadar Kyaw Win hoó dé híbaye yar age Kachin State, Kayin State, Shan State or mazé yó Bormar decór hókumotor military adde bagi dhai ókkol loiyóre lorai soillé dé thaimor mazé pablik ókkolóre dhál hísafe estemal goijjé en hoiyóre híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ehón Arkan State or mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé lattat beca beci lorai solat asé. Ratirongor elakar mazé Tisui adde Onta asé buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé goto hailla yó Mog bagi adde military dormiyanor mazé beca beci lorai soillé. Bormar decór hókumotor fanir lorair babote military asé dé híin, háwawir lorair babote military asé dé híin, meçir babote military asé dé híin beggún miliyóre zaga híyanor mazé Arkan Armyr gáñthi asé dé héçe lorai salaiyé en hoiyóre faijja manúic ókkole boyan goijjé. Arkan Armye bordac gorí nofariyóre gáñthi eri digiyói, hínti gáñthi ókkol kessú añára kobza goijjí en hoiyóre Bormar decór militaryr ofisottu boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Arkan Army ókkol gáñthi eri di zargói dé thaimor mazé farat zaiyóre gór ókkol fura diyóre hítara dáigiyói en hoiyóre Bormar decór militaryr ofisottu hotá hoibar ejazot asé dé Bucóu Zomin Thunge boyan goijjé. Bucóu Zomin Thunge héndilla boyan goillé yó farattu nize baze deikké dé manúic ókkolor boyan gorá mozin Bormar decór hókumotor militaryye héndilla Mog bagir kessú gura gara gáñthi ókkol loi faijjé dé, ziín niki mein dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol asé híin loi nofaré. Ar Arkan Armye fara ókkol fura di dáigiyói en hoódde yián micá hotá. Yar age zendilla niki Bormar decór zalem military ókkole Ruáingga musúlmanor fara ókkol fura diyóre, nizor fara nize fura diyóre dáigiyói en hoiyóre military ókkole elzam lagaidde héndilla ehóno Arkan Armyrore elzam lagaidde en hoiyóre farattu manúic ókkole nize baze deikké dé hítara héndilla hoór. Bormar decór zalem military ókkole fara híinor mazé longca mari mariyóre fura diyé dé yián nize baze deikké dé manúic ókkole héndilla hoór. Zaga híyanor mazé Mog bagi adde military dormiyanor lorai soillé dé híbar mazé gota hailla Bormar decór hókumotor military adde Mog bagi duni dhai torfóttu beca beci moijjé en hoiyóre farattu manúic ókkole héndilla boyan gorér. Goto mongolbar yó fara híyanor mazé lorai soillé dé thaimor mazé beci issá pablik ókkol Alle Kyong Thong, Sapu Shueng, Ong Ze Gung, Kemrang, Zedi Brang de fara híinor mazé zaiyóre sára loiyé goi. Ehón Arkan State or mazé Mog bagi adde military dormiyanor lorair zoriya 2 lakor uore pablik ókkol gór bari sáriyóre rastar mazé duk far en hoiyóre Mog pablik ókkolore modot goré dé pablik ókkole héndilla boyan gorér. Arkan State or Thongor elakar mazé Ponga Shueng buli hoiyóre fara asé dé híyanot Arkan Armye NLD partyr parliament member tin zonore dóriyóre loigiyói dé mamela yiánor babote Thongor townor zibá niki fulicor zimmadar asé híbaye kes kúliyóre raikké en hoiyóre híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Oktoboror 14 tarik binna 10 baze NLD partyr parliament member óite NLD partyr member ókkol Thongor townor elakar Ponga Shueng buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé búthor campaign goittó giyé. Búthor campaign goittó giyé dé thaimor mazé Arkan Armyr military só zon zaiyóre hítarare dóriyóre loigiyói. Beggúne só zon dóijjil, híntin basiyóre parliament member tin zonore loigiyé, ar ziín niki NLD partyr member ókkol asé hítarare eri di félaiye en hoiyóre Ponga Shueng buli hoiyóre fara asé dé híyanor ócore muiye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ziín niki NLD partyr parliament member ókkol loi zaiyóre ar tin zonore eri diyé, hítarattú thiañ foicá yó hári loi félaiyé, mobile phone ó hári loi félaiyé en hoiyóre hítara boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. NLD partyr parliament member ottún member uggúa Arkan Armye dóri loigiyói dé híntin hálas óiye dé zibá niki Tenzin Phyu buli hoó híte RFA media loiyóre interview goijjé dé thaimor mazé Arkan Armye dóriyóre loi zaibar somot mazé hítarare beca beci maiddór goríyóre beizzoti goijjé hítara. Arkan Armye zeçé loi zar héçe añára zaiyum hén hoiyóre hítara muke hoiyé dé thaimor mazé dua Arkan Armye hítarare beca beci maiddór goijjé en hoiyóre interview mazé híte juab diyé. Interview mazé hítare bonduk loiyóre musai kuwal saiyóre maijjé dé hínor fula ókkol ó deháiye. Ziín niki Arkan Armiye manúic ókkol dóri loigiyói híin ehón ziyán niki Tongo buli hoiyóre town asé, híyanor mazé no raké, hítararé oinno zagar mazé loigiyói en hoiyóre Tongo óde town híyanor fulicor zimmadar Thain Naing hoóde híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor ókkoloré dua goró.